Do bonvenon, karaj, mi ne scias, renkontiĝanoj, eble? Mi kutimas diri karaj kongresanoj, ĉar la plej ofta kunteksto por miaj paroladoj estas Universalaj Kongresoj, sed bone, kongresetanoj eventuale. Arkonesanoj, jes, karaj arkonesanoj, bonvenon al mia sesio, en kiu mi prezentos al vi, kiel mi skribis en la titolo, kelkajn postprezidajn, postpandemiajn, porplanedajn pripensojn. Sed unue eble mi fakte devus iomete enkonduki min. Mi memoras, kiam mi eklaboris en la centra oficejo de UEA en 1986, kaj Osmo Buller, mia tiama direktoro, diris al mi, ke nu, en la centra oficejo ni devas ĉion fari mem, ankaŭ laŭdi nin mem. Kaj do ĉi tie oni devas fari ĉion mem, ankaŭ enkonduki sin mem. Do, mi nomiĝas Mark Fettes, kiel vi eventuale scias. Ah, tamen, estas enkondukanto? Ne, ne, mi nur parolas. Mi alŝaltos eble, ĉu? Jes, bone, jes, tio estas bona ideo. Bone, bone. Jes. Mi naskiĝis en 61 kaj fariĝis esperantisto en la 70-aj jaroj. Unue en Novzelando, kie mi tiam loĝis kun mia familio. Poste venis al Eŭropo en 1980 por studi en la Universitato de Kembriĝo, kaj tie vere mi komencis eniri la Esperanto-movadon pere de la malgranda studenta grupo en Kembriĝo. Kaj kiel mi rakontos kadre de la parolado, do, dum la lastaj 40 kaj iom da jaroj, do ekde tiu studentiĝo en Kembriĝo, vere mi konstante aktivis de tiam en la Esperanto-movado, diversmaniere, diversnivele, interalie kiel oficisto kaj astrurado kaj fine ankaŭ prezidanto de UEA. Kaj do mi volas iom dividi kun vi kelkajn spertojn, speciale pri tiu lasta prezidanta periodo en UEA, sed en kunteksto de la nuna transiro, kiu ni spertas, kaj en la Esperanto-movado kaj ekster ĝi. Kaj do tiu estas iusence la ĉefa temo de mia parolado, tio estas, ke ni vivas en tempo de transiroj. Transiroj, kiuj okazas ne pro nia volo, sed kvazaŭ kontraŭ nia volo, pro sociaj evoluoj, kiujn ni mem ne povas plene antaŭvidi, nek regi. Kaj do parte temas pri evoluoj kun specifa rilato al Esperanto kaj esperantistoj kaj UEA. Kaj parte temas pri, kiel mi diris, pli vasta socia aŭ civilizacia transiro, kiun ni ĉiuj nun ankaŭ spertas, kaj pri kiu mi poste parolos dum la parolado. Sed unue mi volas iom paroli pri Esperanto kaj mia rilato kun ĝi, miaj propraj spertoj en la movado tra tiuj 40 jaroj, kaj tiam iom post iom ni venos al la maniero, en kiu, laŭ mi, tiuj transiroj esperantista kaj tutsocia fakte estas aspektoj de unu tuto. Do, pri Esperanto, iom por doni historian kuntekston, ĉu ne, kiun vi sendube jam konas, sed por mi almenaŭ estas bone, tio helpas al mi ordigi la ideojn iom. Ni povas diri, ke jam de la komenco esperantistoj devis fronti cirkonstancojn kaj evoluojn tre malfacilajn, eĉ minacajn, por la plua ekzisto de la lingvo. Ni scias kompreneble pri la komencaj luktoj de Zamenhof kaj la aliaj fruaj movadadoj kontraŭ monmanko, cenzuro, lingva reformemo, internaj disputoj, kaj kompreneble ankaŭ la indiferento kaj skeptikeco kaj eĉ foje malamikeco de la mondopubliko. Ni scias ankaŭ, kiel nelonge post la unua granda kongreso en la internacia lingvo, tiu de Bolonjo en 1905, ĝuste kiam ŝajne la aferoj estis sur bona vojo, eksplodis la Ido-krizo, kaj kvarono de la tiamaj movadanoj transiris al tiu alia lingvoprojekto, inkluzive de multaj el la tiamaj gvidantoj. Kaj tiuj kvazaŭ internaj movadaj aferoj estis nur ombro de la venontaj katastrofoj. Unue, kompreneble, la unua mondmilito, poste la kreskantaj persekutoj de esperantistoj sub diversaj reĝimoj en la 20-aj kaj 30-aj jaroj, kaj sekve la teruraĵoj de la dua mondmilito. Tio estas, el nia hodiaŭa perspektivo, malpli ol duono de la vivo de la lingvo, kaj jam ĝi devis elteni tiajn ŝtormojn, kiujn oni facile imagus ĝin malaperigi por ĉiam. Sed tamen la mondo plu iris post la dua mondmilito kaj ankaŭ la lingvo kaj movado. Por eviti trian mondmiliton, kiel vi scias, kreiĝis Unuiĝintaj Nacioj kaj ĉiuj ĝiaj diversaj branĉoj, inkluzive de UNESCO, kaj oni ankaŭ formulis la Universalan Deklaracion de Homaj Rajtoj, kiun oni fakte subskribis ĝuste antaŭ 75 jaroj. Ĉu ne? Ni estis tre proksime de la 75-jara datreveno de tiu grava atingo. Tiu, kompreneble, inaŭguris novan epokon en la internaciaj rilatoj, inter la pensado pri la internacia vivo kaj la internacia juro, kaj eble ne hazarde estis ĝuste specialisto pri tiu internacia juro, Ivo Lapenna, kiu gvidis la postmilitan rekonstruon de UAEA, kaj kiu forte ligis la idearon de la tiama Esperanto-movado al tiu vizio de racia kaj paca monda ordo surbaze de homaj rajtoj. Estis jam malfacile navigi tra la streĉoj kaj konfliktoj de la malvarma milito, sed iom post iom la esperantistoj ellaboris sian modestan niĉon en la internacia vivo de la popoloj, kaj jaron post jaro kreskis kaj disfloris la komunumo kaj la kulturo de la esperantistoj. Kvankam iĝis malfacile plu kredi por multaj, ke Esperanto iam fariĝos la dua lingvo por ĉiuj, kiel oni imagis en la komenco, tamen homoj daŭre trovis la lingvon valora kaj ĝian etikan celon, alkutimigadi la homojn, ke ĉiu el ili vidu en sia proksimulo nur homon kaj fraton, kiel diris Zamenhof en la kongreso en 1912 en Krakovo, sia adiaŭa parolado al la esperantistoj. Do, tiaj aferoj igis Esperanton resti signifa, ankaŭ en mondo dividita kaj regata de naciaj interesoj. Do tia estis la movado, kiam mi ekkonis ĝin en la 80-aj jaroj. Kiam mi unuafoje ekzemple faris eksterlandan vojaĝon per Esperanto, ĝuste al Pollando, en la somero de 1981, kiu poloj scios, ke tio estis tre interesa tempo por viziti Pollandon, meze de la movado Solidarność, kaj do flirtis polaj flagoj sur standartoj ĉie kaj stritis busoj kaj tiel plu. Tre ekscita tempo por sperti por mi tute novan landon kaj kulturon kaj ekscii de miaj samaĝuloj per Esperanto, kiel aspektas kaj kiel sentiĝas tiaj evoluoj por la homoj en la lando mem. Iom poste mi helpis organizi la Universalan Kongreson en Vankuvero en 1984, kaj en 1986, kiel mi menciis enkonduke, mi fariĝis oficisto de UEA, en Roterdamo kaj redaktoro de la revuo Esperanto. En tiu rolo kaj poste ankaŭ kiel estrarano de UEA en la jaroj 1992 ĝis 98, mi observis la falon de la Berlina Muro, kompreneble, en 1989, kaj la postajn evoluojn kaj la sekvojn de tiuj evoluoj por la orienteŭropaj Esperanto-movadoj, kiuj ĝis tiam estis tre forta kolono de UEA kaj kiuj rapide, almenaŭ el membrara vidpunkto, sed ankaŭ el aktiveca vidpunkto, malfortiĝis. Kaj kompreneble estis aliaj evoluoj de tiu tempo, ĝuste dum mia estrara periodo. Ekzemple, tio estis la ekkresko de interreto kaj ankaŭ ia rapidiĝo kaj profundiĝo de la socia, ekonomia, politika procezo de tutmondiĝo, kiel oni foje nomas tion, la integriĝo de la mondo en manieroj, kiuj kvazaŭ superis la volon de la diversaj naciaj registaroj, kiuj pli kaj pli devis adapti sian pensadon kaj sian politikon al la fenomeno de monda ordo, kiun ili mem ne povas plene regi, kaj al kiu ili devas adaptiĝi. Do unu aspekto de tiu tutmondiĝo, kompreneble, aparte eble zorgiga, certe rimarkinda por ni esperantistoj, estis, ke la angla lingvo, kiu jam en la 80-aj jaroj atingis unike fortan pozicion internacie kiel lingvo de uzado de homoj kun malsamaj lingvaj fonoj, kaj la angla vere rajdis tiujn tutmondiĝajn ondojn por atingi eĉ pli superregan rolon en la monda lingva sistemo aŭ komunika sistemo. Samtempe, kompreneble, la disvastiĝo de interreto malfermis novajn eblojn de kunlaboro kaj kultivado inter esperantistoj. Kaj en mia rolo, post mia periodo en la estraro de UEA, laborante en Kanado, mi pasigis kelkajn jarojn kiel la ĉefa administranto de Esperantic Studies Foundation, ESF, eble konata al vi ĉiuj. Kaj en tiu rolo mi helpis lanĉi kelkajn el la fruaj grandaj retaj projektoj de esperantistoj, inkluzive de lernu.net kaj edukado.net, kiuj do kontribuis al tiu alfluo de retaj lernantoj, kiuj komencis iom ŝanĝi la pejzaĝon de Esperantujo kaj eventuale aŭguri novan etapon en la disvastiĝo de Esperanto, kvankam mi devas konstati, ke tiu alfluo de retaj lernantoj ne multe helpis bremsi la malkreskadon de la membraro de la tradiciaj Esperanto-asocioj, inkluzive de UEA. Do, kiam mi fariĝis prezidanto de UEA, tio estis en 2013, en la kongreso de Rejkjaviko, mi estis tiam sufiĉe optimisma ankoraŭ pri la kapablo de la movado renovigi sin, ĝuste interalie pro miaj spertoj en projektoj kiel Lernu kaj edukado.net. Mi esperis fakte uzi mian mandaton kiel prezidanto por antaŭenigi tiun procezon de adaptiĝo de la novaj ebloj de tiu rete interligita mondo. Tiu kunlaboro en la retaj projektoj montris al mi, kiom da potencialo ekzistas inter la esperantistoj por novaj kaj kreaj iniciatoj, kiuj respondas al la bezonoj kaj ŝancoj de la nuntempo. Kaj mi pensis, kaj daŭre pensas fakte, ke UEA povus ludi tre utilan kaj pozitivan rolon kiel iuspeca ateliero, ĉu ne, kultivejo, ellaborejo de tiaj iniciatoj. Aliflanke, mi baldaŭ konstatis, post la elektiĝo, laborante kun mia nova estraro, kiom da tempo kaj energio konsumas la rutina funkciado de la movado kaj la asocio, kaj kiom kadukaj estas kelkaj el niaj tradiciaj strukturoj. Unu el niaj unuaj paŝoj estis lanĉi serion de seminarioj por aktivula trejnado, tiel nomataj AMO-seminarioj. Kaj nia intenco per tio estis provi altigi la kapablojn de la movadanoj, efike informi, instrui, organizi, komuniki unu kun la aliaj, kaj tiel plu. Ĝuste por ke ili povu sialoke aŭ siakampe pli efike kapti la ŝancojn, kiuj nun prezentiĝis, sed por kiuj necesis scioj eble ne tiel disvastiĝintaj en la ĝisnuna movado. Tiuj seminarioj jam okazis en multaj landoj pro la energia gvidado kaj pelado de nia tiama vicprezidanto Stephen McGill. Cetere mi devus mencii, ke Barbara estis ankaŭ akompananto en tiuj strebantaj jaroj. Kaj nu, mi esperas, ke la AMO-seminarioj alportis ian utilon al la homoj, kiuj partoprenis en ĝi, sed tamen mi devas konstati, ke ili ne havis tian transforman efikon en la movado, pri kiu ni esperis komence. Tre ofte la streboj kunmeti programon, kiu utiligus la nunajn aktivulojn, do evidente, se oni havas seminarion, oni bezonas seminarigvidantojn. Do iel ofte, ŝajnas al mi, la amplekso de la iamaj gvidantoj en la gvidado de tiuj seminarioj tendencis konduki al reproduktado de la samaj ideoj kaj samaj metodoj, kiuj jam regis en la movado, anstataŭ aldoni ion vere novan. Do tio estas unu el la, ĉu ne, bazaj problemoj de socia renovigo. Nu, preter tiaj klopodoj ion fari vaste por la rekapabligo de la movado en la kunteksto de tiu rapida evoluo de la reto kaj aliaj sociaj ŝanĝoj, kelkaj aferoj en UEA mem, kiel organizaĵo, bezonis urĝan ŝanĝon, interalie niaj manieroj fari decidojn, kiuj laŭ niaj regularoj kaj statuto tiam devus principe okazi en ĉeestaj kunsidoj de la komitato kaj de la estraro. Ĉar kompreneble oni konceptis UEA kaj verkis tiun statuton, kiu venis el la jaro 1980, tute sen iu ajn imago pri tio, kio poste fariĝos interreto. Do, kaj krome, krom tiu bezono, la gvidanto de TEJO tiam estis maltrankvilaj pri la fakto, ke TEJO formale estis nur sekcio de UEA kaj ne aparta memstara organizaĵo, kian postulas la reguloj de la tegmenta Eŭropa Junulara Forumo. Kaj ni frontis ankaŭ generacian ŝanĝon, ĉar la ĝenerala direktoro de UEA, kiam mi prezidantiĝis, Osmo Buller, emeritiĝis en 2015. Do, vi vidas, ke simple en la organizaĵo mem multaj aferoj bezonis ŝanĝon aŭ necesigis, ke ni pensu pri ŝanĝoj. Kaj tiel do dum mia unua mandato kiel prezidanto, kiu estis 3-jara, kompreneble de 2013 ĝis 16, mi devis vole nevole okupiĝi multe pri internaj organizaj demandoj de tiu speco, kiuj kulminis en la longa kaj fine sukcesa laboro por revizii la statuton de UEA en 2016. Kaj, nu bone, mi havas iom duflankan sintenon pri tio. Iuflanke mi estas ja iom fiera, ke ni sukcesis fari tiun gravan modernigon de la baza funkciado de UEA, interalie, ke poste ni estas liberaj fari decidojn per la reto kaj ne ĉeeste. Sed samtempe konscia, ke tiu okupiĝo pri aferoj kiel statutoj kaj regularoj vere estas longe for de tiu kultura renovigo pli vasta, pri kiu mi siatempe revis. Nu, kaj ekde tiam, do ekde tiu jaro 2016, la situacio en la asocio fakte iusence iĝis ĉiam pli malfacila, unuavice el la financa vidpunkto. Ju pli mi profundiĝis en la financa mastrumado de la asocio, des pli mi konstatis la bezonon de fundaj strukturaj ŝanĝoj. Tra la jaroj pli kaj pli granda proporcio de la rimedoj devis iri por vivteni la centran oficejon. Ĝis tiu grado, ke oni jam komencis uzi parton de novaj heredaĵoj kaj donacoj por malgrandigi la deficitojn en la spezokonto. Kaj malgraŭ tiu investo en la oficejo, kiu do fariĝis la plej granda sorbanto de la rimedoj de UEA, apenaŭ en la oficejo estis laborfortoj disponeblaj por novaj iniciatoj. La tempon kaj energion de la oficistoj sorbis la jam tradiciaj agadoj, kiel kongreso, libroservo, membroadministrado kaj simile. Kiam la deficitoj komencis atingi rekordajn altojn, eble ne por tra la tuta historio, sed certe proporcie al niaj rimedoj tiutempe, en la jaroj 2017 kaj 2018, klare necesis nova aliro. Kaj do en 2019, kune kun la ĝenerala direktoro Martin Schäfer, mi alfrontis la malagrablan taskon draste redukti la laborhorojn de niaj dungitoj, zorgante tamen konservi kaj daŭrigi la plej necesan agadon. Unu el la dolorigaj decidoj de tiu tempo estis ĉesigi la eldonadon de la Jarlibro, almenaŭ en papera formo. La Jarlibro ja estis unu el la simboloj de la kontinueco de UEA ekde ĝia fondo. Kaj ankaŭ kompreneble en la jardekoj antaŭ interreto ĝi estis valorega praktika helpilo por esperantistoj. Nu, do estis ja malfacila decido, aliflanke, kompense por tiu perdo, tiu decido malfermis la vojon al reformo de la kotiz-sistemo, ĉar tiam nia baza membrokategorio estis membro kun Jarlibro, MJ, por tiuj el vi, kiuj estas malnovaj membroj de UEA, vi rekonos la mallongigon. Kaj anstataŭ tio, ni redefinis la bazan kategorion kiel, nu, simple membro, baza membro, aŭ membro baza, MB, kiu povas ricevi nur retajn servojn de UEA. Kaj ĉar la kostoj ligitaj al reta membreco en UEA estas tre malgrandaj, tio ebligis al ni draste reformi la kotiz-sistemon, tiel ke baza membreco en UEA en la plej malriĉaj landoj de la mondo kostas nur 1-2 eŭrojn. Kaj en aliaj landoj povas kreski proporcie al la averaĝa landa enspezo, tiel ke vere estas pli justa sistemo, kiu diferencigas pli nuance inter la plej riĉaj kaj mezriĉaj kaj malriĉaj landoj de la mondo laŭ enspez-nivelo. Kompreneble pri malriĉeco mi tute ne parolas pri kulturaj valoroj aŭ io tia, sed simple pri la fakto, ke se temas pri disponebla mono, la landoj de la mondo kaj la civitanoj de tiuj landoj estas tre malegalaj inter si. Nu, bone, el tiuj ŝanĝoj fakte, kiujn mi sukcesis enkonduki dum mia prezidanta periodo, mi estas plej fiera pri tiu kotiz-reformo, ĉar ŝajnas al mi, ke per tio UEA sukcesis prezenti sin malpli kiel klubo por relative bonstataj homoj, kaj vere kiel tutmonda asocio orientita al inkluziveco kaj justeco. Kompreneble kotizoj estas nur parto de tio, sed kaj longa evoluo ankoraŭ necesas, por ke UEA vere agu laŭ tiuj principoj en ĉiuj rilatoj. Sed tamen, la kotiz-reformo ŝajnas al mi valora kaj necesa paŝo en tiu direkto. Nu, Nun jam pasis 4 jaroj kun la estraroj post mia tempo, prezidataj de Duncan Charlton, kiel vi scias. Kaj retrorigarde ni povas vidi, ke tiuj decidoj al la fino de mia prezidantperiodo aŭguris fakte la finon de la roterdama epoko de UEA. Mi ne volas diri per tio, ke UEA definitive kaj nepre ĉesos havi sidejon en Roterdamo. La nunaj planoj antaŭvidas fakte teni daŭre la volontulan domon en la sama strato, Nieuwe Binnenweg, en Roterdamo, eĉ se troviĝos aĉetanto por la oficeja domo, la pli granda. Sed mi volas diri, ke jes, finiĝis la epoko, kiam oni volas koncentri la agadojn kaj la servojn en unu centra loko, unu centra oficejo. Kiel vi scias, ĉi-jare la Biblioteko Hodler estis transprenita de la Pola Nacia Biblioteko en Varsovio, evoluo kiun mi iniciatis kun Pascal Dubourg-Blettigny, kaj kiun mi taksas tre pozitiva el ĉiuj vidpunktoj, fakte, la vidpunkto de UEA, la vidpunkto de Pollando, kaj ankaŭ la vidpunkto de la uzantoj de la biblioteko, kiuj post ne tro longa tempo disponas finfine pri kompleta reta katalogo de la enhavo de la biblioteko, afero pri kiu UEA strebis dum jardekoj, sed neniam sukcesis realigi. Kaj, nu, tio estas la biblioteko. La kongresoj estas nun organizataj de EɽI, kun sidejo en Slovakio. Solvon por la libra servo oni ankoraŭ ne trovis, mi eksciis ĉi tie. Sed ne estu surprize se fine ankaŭ la libra servo ekfunkcius eble eĉ en iu kvara lando, do ni havus, ĉu ne, diversajn aferojn, kiuj estis koncentritaj tie en la centra oficejo en Roterdamo, nun jen en Pollando, jen en Slovakio, jen kelkaj ankoraŭ en Nederlando, jen eventuale en alia loko. Finfine ni vivas en epoko, kiam tiaj solvoj eblas. Kaj ili verŝajne pli bone respondas al la funkciado de nia movado, kiu vivas tiel dise kaj kun diversaj gradoj de forto kaj aktiveco en diversaj lokoj. Mi mem spertis, kiel tra la jardekoj malfortiĝis la nederlanda movado, kaj do en Roterdamo, kie antaŭe la centra oficejo ankaŭ funkciis kiel klubejo, kaj ofte venis nederlandaj esperantistoj dum vojaĝoj tra Nederlando por aĉeti en la libroservo aŭ simile. Iom post iom simple malkreskis kaj malkreskis tiu vizitado kaj partoprenado kaj volontulado de nederlandaj esperantistoj. Tio estas, ĉu ne, io, kion ni ĉiuj spertis tra la Esperanto-movado en diversaj landoj, en diversaj epokoj. Kaj do mi pensas, ke tiu ĉi pli distribuita, se tiel nomi ĝin, funkciado de UEA verŝajne efektive estas pli responda al la realoj de nia movado. Nu, kaj se temas pri epokoj, mi parolis pri la fino de la roterdama epoko de UEA. Kaj fakte do nun mi alproksimiĝas al la kerno de mia parolado, tiu ideo de tio, ke ni vivas en la fino kaj komenco de epokoj. Ĉar la fino de tiu roterdama epoko de UEA koincidas, hazarde aŭ ne, kun iu multe pli vasta epoka transiro. Mi pensas, ke iusence la COVID-pandemio de 2020, 2021 povus roli kiel ia markilo aŭ limŝtono por la transiro inter tiuj epokoj. Certe por mi, eble por multaj el ni, tiuj jaroj de antaŭ 2020 nun aspektas kvazaŭ fora pasinteco, vere kvazaŭ alia mondo. Ĉar kiel ni scias, la pandemian ŝokon de 2020 sekvis aliaj ŝokoj, demokratiaj luktoj en Usono kaj Brazilo, eksplodo de plenskala milito de Rusio kontraŭ Ukrainio, vasta surstrata movado kontraŭ diversaj formoj de diskriminacio en diversaj landoj. Kaj kompreneble, kiel ni ĉiuj spertis ĉi-somere, kreskanta pliakriĝo de la simptomoj de klimata ŝanĝiĝo. Tio estas nur unu el kelkaj el indikiloj, ĉu ne, ke nia socio aŭ nia civilizacio alfrontas iun sisteman krizon, kiu disvolviĝas multmaniere sur multaj diversaj kampoj samtempe. Nu, ne mankas ekzemploj en historio pri tio, ke okazas la fino de iu socia sistemo, socia reĝimo, ĉu ne, kiu venas nature al la fino de sia vivkapablo kaj devas cedi al io nova. Kaj oni klare vidas en tiuj ekzemploj la tendencon de la homoj, plene kompreneblan, cetere, provi daŭrigi siajn vivojn laŭkutime, kiel eble plej normale, ĝis la lasta momento. Ne nur ke estas malfacile por ĉiu unuopa homo ŝanĝi sian mensan bildon pri la mondo kaj komenci fari planojn surbaze de tute alia bildo pri la estonteco. Tiu ŝanĝo estas eĉ pli malfacila por homgrupoj, en kiuj ĉiu rigardas la najbaron por vidi, kion tiu pensas aŭ faras. Homaj komunumoj estas nature konservemaj. La esenco de kulturo estas la sperto de komuna partopreno. Kaj tia partopreno iĝas malebla, se oni tro distanciĝas de la regantaj normoj kaj kutimoj kaj komprenoj. Nu, mi mem spertis tion, ĉu ne, en tiu rakonto, kiun mi ĵus donis al vi pri mia agado ĉe UEA. Mi ne venis al la prezidanteco en 2013 kun la celo malmunti la centran oficejon. Male, mi esperis enkonduki periodon de kresko en niaj agadoj kaj niaj rimedoj, per kiuj la centra oficejo, laŭ mia tiama ideo, atingus eĉ pli altan nivelon de agado kaj vigleco kaj graveco. Nur malrapide kaj malvolonte mi konvinkiĝis, ke tiu vojo ne respondas al la nunaj realaĵoj de la movado kaj la mondo. Kaj eĉ tiam mi ne povas diri, ke mi tre klare vidis la alternativan vojon, ke mi havis iun definitivan koncepton pri iu nova UEA. Iom da ĝeneralaj ideoj mi havis, certe, kaj daŭre havas, sed mi ne havis veran programon. Fakte, ĉar tiam proksimiĝis la fino de mia mandato kiel prezidanto, ĉar oni rajtas esti prezidanto nur 6 jarojn sinsekve, mi ne volis trudi al mia posteulo iun tro konkretan preskribon pri la irenda vojo. Anstataŭe, tio, kion mi verkis en miaj lastaj semajnoj kiel prezidanto, estis ia raporto al la komitato kaj la membraro pri la aktuala financa stato de UEA sur diversaj kampoj kaj pri la diversaj elektoj, kiujn ĝi frontas. Kaj do mi diris en tiu broŝuro, kaj diris ankaŭ en miaj lastaj paroladoj en Lahtio, ke ni ĉiuj estas respondecaj fari tiujn elektojn, ĉu ne? Ne estas la tasko de unu sola homo fari tion. Kion mi volas elstarigi, tio estas la malfacileco kaj necerteco de tiuj transiroj. Se mi rigardas ĉirkaŭ mi, ĉu ĉi tie en Pollando, ĉu hejme en Kanado, por konstati, kiel miaj kunhomoj reagas al, aŭ pli ĝuste ne reagas al la pli vasta civilizacia krizo, pri kiu mi jam parolis, mi konsterniĝas, jes. Sed mi ankaŭ komprenas, ke kial homoj evitas tro multe pensi pri la neceso de fundamentaj ŝanĝoj en la socio. Kaj fakte neniu povas diri, kiel aspektos pli daŭripova alternativo. Vi verŝajne aŭdis ekzemple pri la celoj por daŭripova evoluigo de Unuiĝintaj Nacioj, kiuj parolas pri bazaj homaj bezonoj kiel pura akvo kaj sufiĉa nutraĵo kaj sekuraj loĝejoj, aldone al aferoj kiel ekologia mastrumado de teroj kaj akvoj kaj klimato kaj tiel plu. Sed, jes, absolute necesas strebi por tiaj aferoj kiel pura akvo kaj tiel plu. Sed tio estas iom simile kiel konsenti, ke Esperanto devas zorgi pri la disvastigo de Esperanto kaj interkontaktigi la esperantistojn per siaj servoj kaj funkcii kiel komuna tegmento por la landaj, regionaj kaj lokaj movadoj. Just bone, oni povas subteni tiajn celojn ĝeneralajn, sed tamen ne scii, kiel UEA organizu sin por realigi tiujn celojn. Ĉu ĝi havu centran oficejon? Ĉu ĝi havu plu jarlibron kun delegita reto? Ĉu ĝi havu komitaton kun landaj reprezentantoj? Ĉu ne? Ĉu ĝi havu universalajn kongresojn? Oni povas konsenti pri la celoj kaj malkonsenti pri tio, kio necesas aŭ kio utilas por atingi la celojn. Mi volas diri, ke same kiel ni ankoraŭ eble ne havas iun klaran komunan vizion pri la post-Roterdama UEA, ni ankaŭ ne havas iun klaran vizion pri daŭripova estonta civilizacio, kies realigado povus sekure porti nin trans la nuntempan krizon al iu pli bona. Do, mi parolas do iusence pri manko de vizio, aŭ pri la bezono de vizioj, unu pri UEA kaj unu pri daŭripova mondo, se tiel diri. Kaj laŭ mi tiuj du vizioj, kiuj mankas al ni, devus iel esti unu vizio por ni esperantistoj. Tio estas, ni komencu paroli kaj pensi pri la loko de Esperanto en tiu daŭripova civilizacio, por kiu nepre nuntempe ni devas labori. Fakte, antaŭ preskaŭ 10 jaroj, komence de mia prezidenteco, mi verkis serion de artikoloj pri tiu temo en la revuo Esperanto, kiu eble simple montras, ke mankas al mi novaj ideoj, ĉar jen mi 10 jarojn poste, kaj mi diras la samajn aferojn. Malagrabla penso. Sed, nu, mi certe konsentus kun tiuj, kiuj dirus, ke mia tempo ĉe la stirilo de UEA ne sukcesis doni al ĝi tian komunan direktosenton. Sed, kiel mi diris, por mi ankaŭ estas klare, ke tio ne povus esti la atingo de unu homo, aŭ unu estraro, aŭ unu laborplano. Kiam temas pri epoka transiro, necesas vasta partopreno en tiu repensado. Kaj ni ankoraŭ ne atingis tiun stadion, ankaŭ ne en la pli vasta senco. Kvankam, kompreneble, diversaj sciencaj, politikaj, aktivulaj rondoj ja serioze antaŭenpuŝas la pensadon pri daŭripova socio, la fakto, ke ankoraŭ ne formiĝis iu komuna vizio pri radikale malsama estonteco, nenion diras pri la eblo aŭ la neceso de tia vizio aŭ la valoro de diversaj provoj evoluigi ĝin. Laŭ mi, tiaj aferoj estas simple necesaj en la nuntempo, en ĉi tiu tempo de transiro. Do mi volas konklude simple diri al vi: komencu pensi pri la ŝanĝoj en UEA en la kadro de tiuj du transiroj, unu movada, unu tutsocia. Ne imagu, ke la ekologian krizon ni solvos per la fabrikado de sunpaneloj. Ne imagu, ke la estonteco de Esperanto dependas de tio, kie ni lokos la libroservon. Daŭripova mondo estos multlingva mondo, en kiu Esperanto eventuale ludos gravan rolon. Daŭripova mondo estos mondo pli paca kaj egaleca kaj justa. Kaj ni esperantistoj povos kontribui al la evoluigo de la homaj komprenoj kaj valoroj necesaj por atingi tiun socion, por vidi, kiel diris Zamenhof, en la proksimulo nur homon kaj fraton. Asocio, kiu energie kaj konsekvence kaj efike agas por tiuj celoj, estas tia asocio, kiun ni bezonas. Ne akceptu ion malpli bonan. Dankon. Ni havas iom da tempo, do mi bonvenigus demandojn. Jes, pri io ajn, ne nepre pri la parolado. Kion vi pensas pri mia impreso pri la aldaŭripovo kaj klimato-ŝanĝiĝo? UEA postrestas la ĝeneralan mondon, ĉar vi povus diri, kelkaj aferoj, do la unua afero estas, laŭ mia scio en la statuto de UEA daŭre oni ne mencias daŭripovon aŭ batalon kontraŭ klimato-ŝanĝiĝo aŭ simile. Dua impreso estas ekzemple, do kiam mi ĉirkaŭrigardis en la UK en Torino, mi renkontis multegajn homojn, kiuj tre ŝatas flugi per aviadilo tra la mondo, kaj UEA ne vere rekomendas uzi ekologie avantaĝajn transportilojn, kaj mi rimarkis, ke estrarano de UEA, vicprezidento Amy Wang, iomete ŝarfdisponigis sian privatan opinion, ke ne estas bruo pri mondfarata klimato-ŝanĝiĝo, kaj eĉ skribis en Pasinta Esperanto Aktuell, oni ne faru tro kontraŭ klimato-ŝanĝiĝo. Ho, ĉu vere? Mi devas paroli kun Amy. Ŝajne. Ja, tio estas iom konsterna novaĵo por mi, mi ne sciis tion. Sed, jes, mia vidpunkto estas tre simila al la via. Fakte, en la kadro de la statutreformo de 2016, mi ja volis kaj intencis enmeti ion ekologian inter la celojn, sed mi rezignis simple pro tempomanko. Estis jam 15 da diversaj ŝanĝoj, kiuj estas absolute nepraj, kaj mi devis akceptigi ilin en la komitato, unue en la estraro kaj poste en la komitato de UEA. Kaj por tio mi bezonis la tutan kongreson de Nitra por atingi jam tiujn ŝanĝojn, kiuj fine eniris. Mi pensis, ke se ni komencos paroli pri celoj, tiu diskuto nur povus okupi tutan kongreson, kaj do kun bedaŭro, sed ia realismo-sento, mi rezignis. Sed jes, mi absolute konsentas, kaj mi esperas, ke vi diros tiujn aferojn laŭte, kaj ke ni vekos la homojn por ŝanĝo tiurilate. Barbaro, mi vidis vian manon. Jes, unue, sed kore dankas pro tiu retrorigardo, kiun vi donis al ni. Samtempe iel konklude troviĝas al mi kaj demandoj kaj konstatoj ankaŭ pro la fakto, ke dum 9 jaroj mi estis en estraro de UEA, ankaŭ kiel la ĝenerala sekretario, kaj nun mi komencas kompreni ankaŭ baze de viaj rezonadoj, ke fakte la organiziĝo en la asocio kun la nuna strukturo estas la malnomiĝinta epoko, ke tio ankoraŭ referencas al la organiziĝo kiel la movado, dum ni jam estas komunumo. Asocio, en kiu decidan rolon havas komitato kun kelkdeko aŭ da reprezentantoj, kiuj ne ĉiam interesiĝas pri tio, kio fakte okazas, sincere. Do fakte pri la decidoj de la asocio decidas homoj, ni diru, malmulte reprezentaj por ni. Dum kiel la komunumo ni povas realigi pere de diversaj projektoj la celojn, pri kiuj vi aŭdis, kiuj adaptos nin al la marŝantaro de la nuna epoko. Ke ni tiamaniere povus, do, ĉu asocio daŭre estas bezonata? Tio estas kvazaŭ frago kontraŭ nia. Aha. Nu jes, fakte, laŭ mi UEA sukcesis pluteni sian rolon parte ĉar tiu origina vizio de Hodler estis tiel komunume orientita, ĉu ne? Li parolis pri pli faciligo de la spiritaj kaj materiaj rilatoj inter la homoj. Kaj tio estas la senco de komunumo, ĉu ne? Tiel oni estigas kaj vivtenas komunumon, estas ĝuste per tiuj rilatoj. Do, kvankam UEA kompreneble tra la jaroj ŝanĝiĝis, interalie pro la alveno de la landaj asocioj kaj tio plu, tamen iel kerne en ĝia memkoncepto kaj agado tiu prizorgado, kultivado, ni diru, de iuj komunumaj valoroj, mi pensas, donis al ĝi tiun kvazaŭ solidecon eble, kiu povus teni ĝin tra la plej malfacilaj tempoj kaj gardi la fidon, ni diru, de la esperantistoj. Sed se temas pri strukturoj, jes, mi, nu, eble havas iom da bedaŭro, ke mi ne estis pli kuraĝa dekomence entrepreni vere grandajn reformojn, sed aliflanke estas, oni devas preni la homojn kun si, ĉu ne? Kaj ĝuste tio estas la afero de socia ŝanĝo, ankaŭ eĉ en nia malgranda societo, se tiel diri, se iu reformo vere ne havas komprenon kaj subtenon ĉe la membraro, ĝi eble ne portos la rezultojn, kiujn oni esperas. Do parte mi pensas, ke tio estas ja tasko por ni ĉiuj kaj ne nur por gvidantoj. Jes. Jes, bonvolu. Vi parolis pri SJI Slovakio? Jes. Pri Nacia Biblioteko de Varsovio. Sed mi ne aŭdis, ke vi ankaŭ menciis Vienon, ja ankaŭ tie grandparto de la arkivo kaj biblioteko. Jes, do Vieno estas kvazaŭ tute sendependa afero. Estas vero, ke UEA nutris la kolekton en Vieno per parto de la biblioteko, sed relative malgranda parto. Bernhard Tuider, kiu estas la zorganto kaj kiu pasigis semajnojn en la centra oficejo kontrolante la enhavon de la biblioteko Hodler, diris, ke laŭ lia takso proksimume 5% de la biblioteko iris al Vieno. Do tio, kio venis al Varsovio, estis la restantaj 95%. Do pro tio mi pli koncentriĝis al tio. Certe ne pro volo malgravigi kion Vieno faras. Male, mi tre admiras ĝin. Jes, bonvolu. Mi ricevis kaj eble ĉiuj ricevis enketon kaj mi tre ŝatas tion. Pri ne kiel estrarano, sed ankaŭ petas helpon de ĉiuj membroj. Mi tre ŝatas tion. Tio estas bona, laŭ mi tio estas tre bona evoluo. Jes, mi vere ĝojas pri tiu iniciato de la nuna estraro. Jes, bonvolu. Tamen la situo de Esperanto, situo de UEA, situo ĝenerale de esperantistoj ne estas bona, ne estas bona, estas tragika. La ekzemplo estas nur unu junulo en mia skolo, ne estas tragika situo kaj unu junulo aŭdas min. Tamen mi volus scii, kion vi faris kiel prezidanto de UEA por devigi junulojn al Esperanto. Mi pensas, ke nu, DEJ-o estas mia espero. Se DEJ-o falis, falis ankaŭ Esperanto, ĉar mi ne povas. Do kion vi faris dum via kadencio de prezidanto de UEA, kaj kiel vi vidas nun? Nun vi vidas solvon. Nu, se temas pri TEJO, fakte mi dum mia prezidanteco bone rilatis kun la gvidantoj de TEJO, kaj fakte, kiel mi menciis, tiu statuta reformo de 2006 estis parte pelita de la volo aŭ bezono de la homoj en TEJO havi memstaran asocion, kiun mi aŭdis jam ĉe mia elektiĝo en Rejkjaviko, kaj do finfine tio iĝis prioritato. Nu, fakte, mi ne scias, estas homoj ĉi tie en la salono, kiuj pli multe scias pri la junulara movado kaj la nunaj klopodoj integrigi, ni diru, integri gejunulojn en la tradicia Esperanto-movado kaj krome ankaŭ en retaj forumoj kaj tio plu. Kaj eble tiuj homoj devus respondi la demandon. Sed la afero estas, ke... Jes, kiu? Jes, bonvolu. Laŭ mi, la junularo preferas resti enrete, kaj ili ne volas reaktiviĝi, eble ne en la movado, sed en la strukturo de la organizatoj kiel BTJ kaj UEA, ĉar, nu, kiel videble, nur mi estas ĉi tie, junuloj, ili simple preferas paroli inter si interrete kaj, nu, neglektas iomete la gravecon de fizikaj renkontiĝoj. Sed jes, mi kredas, ke oni devas iel aliri la junularon per interreto, per ekzemple tiaj iniciativoj kiel Lernu estis tre bonaj, ĉar ekzemple mi mem lernis per Lernu kaj mi estas tre bona materialo por konatiĝi kun Esperanto. Sed jes, mi ne scias, kiel oni povas tion fari, sed oni iel devas allogi pli da junularo per interreto. Jes. Unu el la grandaj komunaj projektoj de UEA kaj TEJO kompreneble estas tiu nova reta sistemo, Akso, kiel oni nomas ĝin, kies lanĉon ni atendas jam de kelkaj jaroj. Ĉar tio komenciĝis ankoraŭ kiam mi estis prezidanto, do mi ne orientiĝas pri ĝia nuna stato, sed estis ĝuste la celo koncepti tion en maniero, kiu kvazaŭ enprenas la komprenon de la junularo pri la funkciado de la reto en la tuta mondo, ĉu ne? Do ne nur imagi ĝin el la vidpunktoj de homoj kiel de Barbara kaj mi, kiuj estas de antaŭaj generacioj, ĉu ne? Sed ĝuste de homoj, kiuj vere vivis kun la reto dum sia tuta vivo, kiuj estas de tiu indiĝena generacio de retaj uzantoj. Mia generacio estas tute interligita kun interreto kaj fakte ĝi estas simple parto de nia vivo kaj ĝi estas, oni ne povas detranĉi ĝin. Jes, ĝuste. Kaj mi pensas, ke el la agado kaj pensado de tiuj novaj generacioj venos ankaŭ novaj organizaj formoj, kiuj eble ne tiom similos al la malnovaj. Tion mi esperas. Jes, ankaŭ mi esperas. Jes, bonvolu, sinjoro. Kaj eble devus esti la lasta, ĉar post 2 minutoj devus esti alia. Ĉu de UEA, sed ankaŭ de malgrandaj grupoj, de iuj kvereloj al famaj bibliotekoj, kie estas ili ne fizike protektataj, sed ankaŭ per interreto atingebla, mi vidas studentoj uzas tiun materialon por skriblabori, Makarao aŭ Masko, junaj homoj lernos, alora mi ŝatas, oni ne venas al kluba biblioteko. Do tio, do mi opinias, tiu frago plu okazis kaj plu okazas, la fina por mi, ke la Pola Nacia Biblioteko akceptis, kaj modernaj libretoj preparas, ke la junularo per interreto faras tion, kaj UEA nepre helpu al tio. Jes, mi menciis Pascal Dubourg-Blattigny, kun kiu mi laboris rilate al la transiro, transdono de Biblioteko Hodler al la Nacia Biblioteko, kaj li plurfoje, ankaŭ Humphrey Tonkin, parolis al mi pri ĝuste tiu demando de tiuj grandaj Esperanto-kolektoj, kiuj kuŝas dise, ĉu ĉe asocioj, ĉu ĉe unuopuloj, kaj kiuj bezonas hejmon kaj profesian katalogadon kaj tio plu. Do, jes, tio, mia nuna ĉefa rolo en la movado estas kiel direktoro de la Centro kaj Esploro kaj Dokumentado pri Mondaj Lingvaj Problemoj, kaj inter la zorgoj aŭ kampoj, agadkampoj de SED estas ankaŭ tio pri bibliotekoj. Do tio, mi pensas, estos nia sekva fokuso. La prioritato estis trovi solvon por biblioteko Hodler, la dua estas ĝuste tiu, pri kiu vi parolas. Do espereble ni povos trovi iom da rimedoj por helpi en tiu direkto. Do, koran dankon pro via atenta aŭskultado, kaj kompreneble dum la cetero de la renkontiĝo, se vi volas duope paroli, mi estas disponebla. Do, koran dankon.